abbiamo la carta libera circolazione, la visita di solito è 25 anni. Tanto non credo sarà un problema. Va, va. Qui sarà la fidanza che si divide se ci fosse bisogno. Grazie. Il treno regionale 17084 di Trenitalia, proveniente da Rovigo e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 6:21, arriverà al Porto delle 6:25. Diversamente da quanto già annunciato.